Ayo hantar cepat. Hah? Ya, hujan deh. Nggak bisa main sepeda. Doa setelah hujan reda. Bismillahirrahmanirrahim. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Artinya, kita diberi hujan karena keutamaan dan rahmatnya. Ayo hantar cepat. Hah? Ya, hujan deh. Nggak bisa main sepeda. Doa setelah hujan reda. Bismillahirrahmanirrahim. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Artinya, kita diberi hujan karena keutamaan dan rahmatnya.